Mr. Yang! Hala, na si Mr. Cho. Karon ka nanulong, di ka? Mr. Yang! Huwag kang tumakbo, Mr. Yang! Para kang asong ulol! Duwag ka, Mr. Yang! Hayop ka! Isuli mo yung 10 million, Mr. Yang! Hindi mo tiuli! Pag pilat yan ay tali nun! Mr. Cho, dili na ka magtagalog-tagalog. Kay dili ka pure inchik. Ako ang pure inchik. Sung sing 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 sing. Patay ka na karon. Mr. Chang! Pure lagi ka inchik, puro pa inchik-inchik na ka! Mr. Chang! Nako'y sorpresa si mo ha! Pure inchik ka na raw! Unsay gigon nimo Mr. Cho nga sorpresa? Asa man ron? Uy, granada! Napuruhan siguro na ko si Mr. Chang. Ita niya punta. Mr. Chang,